Jarang banyak yang tahu, tapi ini dia beberapa hal yang bikin mesin cuci di rumah kamu cepat rusak. Sebisa mungkin kalau masukin baju ke mesin cuci jangan sampai penuh banget ya, karena bisa bikin mesin cuci di rumah kamu bekerja lebih ekstra. Di sisi lain, masukin baju lebih sedikit juga kurang efisien, makan waktu lama, dan bikin boros listrik loh. Kebiasaan siapa nih yang suka nyimpen harta karun di kantong celana? Sebelum masuk ke mesin cuci, pastiin dulu ya, nggak ada benda asing yang bakal ikut kegiling di dalamnya. Tahu nggak sih, ternyata deterjen untuk mesin cuci top loading itu nggak selalu cocok loh dengan mesin cuci front loading, jadi harus dipilih-pilih lagi ya. Dan yang terakhir, kalau udah selesai cuci, jangan lupa dibuka pintu mesin cucinya selama 5-10 menit, biar mesin cuci kamu nggak bau apek dan berjamur. Semoga bermanfaat dan selamat mencoba ya. Bye-bye!